Governu tinan-tinan husi APC tau osan para atende de'it mak ita-nia maluk sira hela iha mota laran, kuandu bee mai, hoban, Estadu ba, governu ba ajuda tau iha ne'ebá, foti indemnizasaun ka, ne'e. Hotu tiha governu la tuir ba ona, sira lori mai, harii nafatin iha fatin risku sira. Depois, bá hasai nafatin. Ida-ne'e ita-nia maluk sira iha. Mas agora, governu mai ho ninia planu, mai ho ninia programa, atu hadi'a, organiza sidade tuir orden. Sidade ne'e ema hotu-hotu nian, ita hotu-hotu nian. Hotu-hotu iha responsabilidade atu haka'as an hadi'a ita-nia kapitál nasaun ida-ne'e. Ita hotu mak tenke tane aas ita-nia lei ne'e. Se ita maka la fó valór boot ba lei ida dekretu-lei 3 ne'e, maka sidade ne'e sei sai aat fila fali. Tanba ne'e, ita kontinua ponte 3 hotu, kontinua to'o Bebonuk. Mota ibun sira to'o Bebonuk, ita hasai. Nune'e mós ita hasai husi tasi ibun Bebonuk, to'o mai iha fa'an, maluk sira fa'an ikan iha tasi ibun Bebonuk nian. Ita-boot sira média, ho tele narsá, kámera didi'ak ne'e, bele bá leno, para bele haree situasaun iha terrenu. Bele bá akompaña, mas tenke hakerek buat ne'ebé mak tuir realidade. Labele politiza, hakerek mai, sira dehan SEATOU mai duni, SEATOU mai halo ida-ne'e, sobu la iha ida-ne'e, sobu la iha ida-ne'ebá. Buat hotu ita la'o hela ho prosesu ida. Ita mai ho avizu, ita mai ho diálogu, ita mai ho taka númeru. Para depois, kuandu la koopera, la kumpre, obrigasaun governu nian tenke normaliza sidade. Para hotu-hotu labele bá halo terus an iha mota laran, ikus mai governu tenke hasai osan tinan-tinan, tau OJE para depois ita hodi halo de'it kompensasaun ka ganti rugi ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak hela iha mota laran ho tasi ibun. Iha munisípiu sira seluk mós presiza hela governu nia tulun para atu bele normaliza iha munisípiu sira. La'ós de'it ita atu haree tinan-tinan ita sobu, mota sobu iha ne'e ita bá indemniza, mota sobu iha ne'ebá ita indemniza. Mas ita haree ba povu Timor-Leste tomak. Tanba ne'e dekretu-lei ida ne'ebé mak SEATOU lori ne'e, la'ós atu aplika de'it iha sidade Dili, mas ne'e ba territóriu tomak, ba nasaun Timor-Leste. Ita hadi'a iha ne'e hotu, munisípiu sira kuandu presiza SEATOU nia prezensa, ita bá. Hanesan iha fulan kotuk, tama iha fulan Novembru, ita bá iha munisípiu Covalima. Ita bá iha ne'ebá, ko'alia sobre fatin sira ne'ebé mak komunidade sira diálogu la tuir malu. Hanesan mós iha munisípiu Baucau, ita bá enkontru, ita orienta. Prezidente autoridade iha responsabilidade boot tiha ona, asume nia knaar, ho dekretu-lei 33, primeira alterasaun ne'e, nia halo nia servisu másimu loos iha ona munisípiu Baucau. Ha'u husu, señora prezidente, ha'u karik se seda, ha'u marka prezensa iha ne'ebá. Prezidente responde dehan, Exelénsia hein, karik ha'u labele mak ha'u bolu ita-boot mai. Mas ha'u sei bele servisu, ami ekipa konjunta halo servisu. Na realidade, ohin loron, ita haree munisípiu Baucau, SEATOU nia prezensa iha ne'ebá ne'e, bá para enkontru de'it, la bá hamriik para atu halo hanesan iha sidade Dili nian. Tanba ne'e, ita atu bele dehan hanesan mós iha Baucau nian la'o ona, i ita haka'as an para munisípiu hotu-hotu tenke koopera atu kumpre dekretu-lei 3 ne'ebé mak governu hatuur ona. Dekretu-lei ne'e mai kleur tiha ona, mai kedas 2008, ita hotu-hotu hatene. Foin de janeiru 2024, mak foin altera ba primeira alterasaun, ba dekretu númeru 3. Ne'e mai ona ho ninia kustu barak-barak. La kumpre, prega multa. Agora daudaun ita prega hela multa ona. Hanesan tinan kotuk ita haree maluk sira fa'an kareta iha fatin públiku sira. Ita bá ko'alia ohin, hatán tiha, hasai tiha, ita fila kotuk tiha, kareta tama fila fali tasi-ibun sira iha fatin estrada, trotoar leten hotu fa'an lakon. Mós ikus mai ita prega de'it lei di'ak liu duké ita ko'alia demais, ita prega multa. Na realidade, ohin loron, ita-boot sira akompaña katak iha terrenu, kareta la fa'an arbiru ona iha tasi-ibun, ema ida-idak fa'an iha ninia fatin. Ida-ne'e ha'u hanoin informasaun badak para depois maluk sira bele rona, atu nune'e hotu-hotu bele akompaña halo didi'ak lei ne'ebé maka prega hela ba SEATOU nia kabaas ne'e, la'ós mak ida dekretu-lei 3 de'it. Mai ke se dekretu-lei tolu ka haat ida, ha'u lalika esplika barak, tanba ne'e se ha'u esplika ita bele to'o kalan iha ne'e. Ha'u ne'e ha'u-nia tempu badak hanesan ne'e de'it, ha'u entrega fali ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu. Obrigadu. Obrigadu, señór Sekretáriu. Kolega sira, ouvintes, telespetadores, introdusaun ne'ebé hato'o husi señór Sekretáriu Estadu, ne'e hanesan atu lori ita atu bele hamosu tan hanoin ruma, pergunta ruma, komentáriu ruma husi kolega sira. Ita labele sees husi tópiku ohin nian. Tantu tópiku ohin nian maka atividade SEATOU ho nia dezafius. Tantu ohin señór Sekretáriu Estadu esplika ona, ne'ebé fokus liu ba iha hahú iha fulan Janeiru. I ohin mós iha introdusaun ha'u ko'alia tiha ona katak atividade SEATOU ne'e iha inísiu tinan 2025 ne'e mosu preokupasaun barak, lamentasaun barak, iha pró ho kontra. I tanba ne'e esplikasaun ne'ebé durante ne'e señór Sekretáriu fó, liuhusi notísia de'it, informasaun badak, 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 i ohin oras ida ho balun, ita bele ko'alia, halo diskusaun ho imprensa, ne'ebé husi média konvensionál, plataforma dijitál, sira hotu, i ha'u hein katak ita bele hato'o dúvida balun ba kolega sira. Karik iha pergunta, dúvidas, bele hato'o, maibé se balun sees husi tópiku ida-ne'e ha'u sei ko'a, ha'u sei la fó. I ha'u lakohi komentáriu naruk. Tanba jornalista mai atu halo pergunta, la'ós atu halo komentáriu, ne'e ka? Ne'ebé, kolega sira, ha'u fó ema na'in, kolega na'in lima. Ha'u haree Tatoli ka TLPU? Zezito. Tatoli. Tatoli. Zezito, bá. Husi ne'ebé? GMN. GMN sé? Abraão. Riskadu ne'e? Husi ne'ebé? Oh, Luza. Oh, Luza tiha ona, eh? Oh, iha Tatoli, oh, bá tiha Luza ona, eh? Luza. Mas di'ak, ha'u gosta ó bá, ó-nia xefe fó-hatene tiha ha'u, ó bá tiha ne'ebá. Loos ona. Na'in-tolu ona, iha tan? Ne'ebá Tatoli, ó mós Tatoli, iha seluk tan? RTTL. Ka UPZTL. RTTL, prontu, RTTL, UPZTL. Ne'e, UPZTL ne'e, União Profissional Jornalista Timor-Leste. Ne'e asosiasaun ne'e. Asosiasaun foin moris, mas nia liras naruk para mate. Bá husi ne'ebé tan? Independente, ida mean ne'e ka ida mutin ne'ebá? Imi rua independente hotu, ida ne'ebé? Naran. Independente. Ida husi jornál, ida husi streaming. Jornál ka streaming? Jornál. Prontu, independente. Oke, na'in lima lai. Depois maka se iha tempu ita kontinua. Halo favór, Zezito Tatoli. Badak, kalau komentáriu ha'u ko'a kedan. Ita-nia tempu la barak ida. I ema ida pergunta ida de'it. Se bá liu, rua se iha relasaun. Se la iha relasaun, ida de'it. Tanba kolega barak. I tempu natoon. Halo favór, Vise-Prezidente. Tes. Tatoli. Obrigadu ba tempu. Boa tarde ba Sua Exelénsia na'in-rua. no kolega sira hotu. Ha'u iha pergunta haat de'it. Loloos barak, mas ha'u hakarak aprezenta haat de'it. Primeira pergunta. Ha'u fó rua de'it, la'ós haat. Se haat, rua ha'u hapara. Ba, rua de'it. Primeira pergunta ba uluk nanain ha'u agradese ba polítika SEATOU nian, ne'ebé mak oinsá atu ordena no organiza sidade ne'e, sidade bele furak liután. Ha'u-nia pergunta mak ne'e, primeiru, ita, ami akompaña, públiku akompaña, agora daudaun iha ona, iha mota laran ne'e, despeju la'o hotu ona, iha husi mota ne'ebá, husi Bebonuk ninian ne'ebá, la'o daudauk hela. I karik bainhira loos maka ba restaurante sira ne'ebé maka iha tasi ibun sira ne'e, restaurante boboot sira ne'ebé iha tasi ibun, no mós uma boboot sira iha foho leten sira, ne'ebé konsideradu hanesan domíniu públiku, ne'e bainhira maka SEATOU bele hola nia responsabilidade ba mandatu 5 anos ne'e. Ida-ne'e primeira pergunta. Segundu, despeju sira ne'ebé mak durante ne'e la'o, hanesan Sua Exelénsia ohin esplika, kona-ba indemnizasaun no transporta ema hirak iha Dili ba iha ida-idak nia fatin. Ha'u foin simu hela mensajen balu husi preokupante sira, katak durante ne'e balu iha indemnizasaun no balu la iha. Karik Sua Exelénsia bele fó hela esklaresimentu ba públiku. Oke. Ida terseiru. Terseiru, para, para lai. Tuur, tuur, tuur. GMN, rua de'it. Ba liu rua de'it. GMN. Di'ak. Obrigadu. Ha'u. Ó bele hamriik iha sorin. Se ó atu taka iha be kámera sira, ó hamriik iha sorin. Oke, loos ona. Di'ak, para ó labele taka, ó labele taka RTTL halo hela live, ne'e ka? Di'ak, di'ak. Obrigadu ba tempu. Ha'u la ba liu de'it be pergunta. Ha'u-nia pergunta ligadu ba iha eviksaun ne'ebé daudaun ne'e la'o hela. Husu kona-ba restaurante ida iha Hotel Arbiru nia sorin ne'e. Tanba ohin dadeer sira kontaktu ha'u. Ha'u konsege entrevista duni ba sira-nia advogadu. Katak sira restaurante sira mane, sira durante ne'e halo arrendamentu ba Estadu. Mais ou menus parte governu ba oin ne'e oinsá. Tanba komunidade balu mós preokupa. Agora sira restaurante sira mane seidauk hasai, ami hasai uluk ona. Ne'e tanba saida? Tanba ne'e sira mós hein hela atu fó resposta. Depois ba iha tasi ibun área branka nian ne'e. Tanba restaurante balu halo arrendamentu, balu lae. Mais ou menus planu saida mak sei governu sei halo ba ida. Tasi ibun, parte tasi ibun. Oke. Karik ida-ne'e mak ha'u. Obrigadu, Abraão. Luza. Luza, ha. Lae, tidak. Ne'e jornalista Tatoli ne'e foin ba Luza, ne'ebé, prontu, aprezenta Luza. Di'ak, obrigadu ba tempu. Ha'u ba liu pergunta. Halo favór. Di'ak, ha'u husu pergunta iha portugés de'it, depois Exelénsia sira hatán portugés ka, tetun mós la buat ida. Ó halo portugés? Sin. Ó la ko'alia tetun la hatene? Lae, halo portugés. Ó tanba ó atu ba fó notísia portugés. Lae, sin. Oke. La buat ida, halo portugés maka depois ha'u tradús, la buat ida. Quanto dinheiro o Estado já gastou ou pensar gastar em indemnização às pessoas desalojadas? Segunda pergunta. Que locais em Dili vão sofrer intervenção com demolições e desalojidade de pessoas? Ok. Rua de'it. Rua de'it. Portantu, pergunta husi kolega husi Luza ne'e, ema portugés be, tetun ladún hatene be. Ha'u tradús. Tantu nia husu hanesan ne'e. Osan hira maka gasta ba iha atu fó ba sira ne'ebé hetan despeju sira-ne'e ka eviksaun ne'e, tantu ita ko'alia ba despeju, tantu despeju administrativu. Osan hira ne'ebé governu prepara. Tantu ne'e fó sai tiha ona, mas Luza kala sira haluha. Governu prepara 3 milhões ba ida-ne'e. Ne'e, tantu atu fó-hatene ba ouvintes telespetadores, no mós ba Luza foin husu lian portugés, tanba nia mai husi Cabo Verde la hatene tetun. Segundu, fatin, halo pergunta hanesan ne'e. Fatin iha ne'ebé tan atu sofre tan ida despeju ne'e ba oin. Ne'e pergunta rua ne'ebé nia halo. Loos ka lae? Ó komu ko'alia, ó komu malae, ha'u tradús fali husi ami Timor, tradús fali ne'e. Prontu, obrigadu, husi Lusa. Tuirmai, RTTL, UPZTL. Maun Horácio, favór. Obrigadu, Exelénsia. Boa tarde. Tenke tuur tanba lae ó-nia kolega sira kotuk araska. Boa tarde, Exelénsia na'in-rua. Iha komentáriu badak ida, iha pergunta ida. Komentáriu ida, badak de'it asosiasaun nia observasaun. Ohin Exelénsia dehan dala barak média sira publika buat ne'ebé la loos, publika buat sira ne'ebé kria konfuzaun. Iha rua de'it. Ida, SEATOU iha direitu atu halo direitu de resposta. Ha'u-nia kolega sira ne'ebé servisu media officer, asesór média sira SEATOU mak tenke hola papél ida-ne'e atu halo direitu de resposta. Maibé ami-nia observasaun, média la hakerek buat ida ne'ebé la loos. Karik média sosiais. Ou Facebook ou ema sira ne'ebé uza média sosiál ne'e mak hakerek buat ida ne'ebé la loos. Entaun, ita tenke separa buat rua ne'e. Mas karik média sira mak hakerek sala, ka ou média sira mak hakerek buat ruma, dadus ruma la loos, SEATOU iha direitu ba halo direitu de resposta. Ida-ne'e komentáriu badak mak ida. Agora, pergunta ida. Sekretáriu Estadu halo servisu ida ne'ebé ita bele dehan kuaze ba tinan rua ona, servisu ida ne'ebé kapás tebes. Iha fatin balu ne'ebé ezemplu ida mak Rotunda Comoro nian Sabane, hasai dala hira ona. Mas ita-nia vendedór sira-ne'e fila nafatin bá. Depois, ida fali maka iha munisípiu sira-ne'e, SEATOU ne'e Sekretáriu Estadu mesak de'it ka lae? La iha ona ekipa seluk ne'ebé bele mós bá halo servisu hanesan iha munisípiu sira seluk, hein Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu maka bá, maka tenke halo intervensaun. Se hein de'it Sekretáriu Estadu, entaun tinan lima ne'e ita sei labele hasai, halo ita-nia nasaun ne'e sai di'ak liután. Ha'u-nia mak ne'e, obrigadu. Obrigadu. Ikusliu independente. Tuur de'it, lae ó hamriik, ó taka kotuk. Tuur de'it. Di'ak, boa tarde, Exelénsia. Ha'u husi Independente. Ha'u-nia perguntas, hanesan ohin Exelénsia temi dehan ekipa konjunta ne'e lidera husi, mai husi forsa no PNTL. Entaun, F-FDTL. Entaun, iha ne'e prezidente mós kestiona kona-ba ekipa ne'ebé maka SEATOU lori hodi asegura, ne'e signifika katak efeksaun ne'e la'ós efeksaun maibé lori forsa hodi sobu negosiante sira-nia sasán. Karik husi parte SEATOU nian bele fó took resposta ida. Obrigada. Ok, obrigadu ba kolega na'in-lima ne'ebé hato'o ona komentáriu ou pergunta. Ha'u fó iha buat balun ke depois ha'u mós bele ajuda responde, liuliu kona-ba média nian. Señór sekretáriu, halo favór, husi kolega husi Tatoli nian, ho tan balun, ha'u bele depois ajuda responde. Obrigadu, halo favór. Obrigadu ba kolega sira hotu, ba perguntas no komentáriu. Atu hatete de'it dehan katak SEATOU nia servisu ne'e mak ida liafuan ida despeza administrativa. Agora, ida fali dehan penggusuran ka, ou saida ne'e, ne'e tribunál nian. Tribunál nian. Para ita bele separa liafuan sira-ne'e. Husi kolega Tatoli nian sobre restaurante, uma boot sira. Ita-boot sira haree, agora daudaun ita sobu tiha ona mai. Restaurante ne'e tanba sá maka ita husik hela. Ohin razaun ida mak ohin hatete, Tatoli hatete dehan sira halo hela arrendamentu ba Estadu. I agora daudaun, nia na'in ne'e baixa hela iha Singapura. To'o agora seidauk mai hasoru ha'u. Se mai hasoru ha'u, ha'u fó hanoin ona ba nia para nia bele hasai ona nia sasán, tanba ita atu halo normalizasaun de espasu domíniu públiku ne'e ita la haree ba ema hotu-hotu. Se nia arrenda ba Estadu, ita tenke bá ko'alia ho Ministériu Justisa para depois ita bele haree asuntu ne'e. Ne'e mak ha'u, to'o agora ita husik hela mak ida-ne'ebá. Ita seidauk sobu. Tanba nia na'in seidauk to'o mai. I nia advogadu mós parese hein hela nia na'in kuandu fila husi Singapura mai, depois sira bele mai ko'alia, ita bele haree. Segundu, sobre indemnizasaun. Ne'e indemnizasaun ida ba kompensasaun ida ba maluk sira ne'ebá ne'e ka husu hanusá nian, mane? Perguntas ne'e? Balun simu ona, mas balun seidauk simu. Sira seidauk simu ne'e, mak kontaktu mai be jornalista ne'e. Se razaun ida-ne'e, sé mak seidauk simu maka sei to'o ohin loron, odamatan Obras Públikas nian nakloke hela, ita lori ita-nia eleitorál, ita-nia identidade ne'ebé mak tempu ekipa SEATOU nian ka, obras nian bá hamriik iha uma, barraka, kualkér kios ka saida hasai ne'e, ho rekening lori bá, para depois prosesu ne'e la'o iha fulan ida-ne'e ka, fulan Fevereiru ka fulan Marsu. Kuandu envelope fiskál ne'e fahe ona ba kada ministériu, Ministériu Obras Públikas sei responde pergunta sira ohin ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak husu mai. Kona-ba Zime nian restaurante arrenda ba Estadu. Ne'e mak ohin ha'u, balu ha'u ko'alia tiha ona, ha'u fó hanoin hela tiha ona. I restaurante boot iha tasi-ibun. Ne'e refere ba parte Metiaut nian ka? Refere. Husi Bebonuk nian, ohin ha'u responde tiha ona, mai to'o ona iha ne'ebá ona. Agora, inklui ba Metiaut nian. Ita tama hela ona, ita fó hanoin ona prepara, fó avizu para depois ida-idak bele prepara nian. Se planu ne'e ita iha tempu ba to'o Metiaut, ita sei servisu to'o iha ne'ebá. Para ita bele normaliza ita-nia tasi-ibun sira hotu. Para nune'e, ita hotu uza espasu sira-ne'e ho responsabilidade, tenke bá rejistu arrenda ba Estadu. Labele ita uza tasi-ibun ka fatin sira-ne'e konforme ita-nia hakarak. Entaun, governu nia direitu ida atu organiza sidade ne'e, organiza rai ida-ne'e la iha ona. Ita hotu-hotu iha direitu hotu para ita bele halo restaurante tama to'o tasi laran, ita bele halo ita-nia barraka, kios sira tama to'o estrada laran. Kalen ita tis mai to'o trotoar mós ita labele organiza, governu labele organiza. Entaun, ho ona dekretu-lei ne'e, fó ona hanoin ba ita para hotu-hotu tenke kumpre, tenke hakru'uk ba ita-nia lei. Ita rasik mak tenke tane lei ne'e. Ita mak tenke fó konsiderasaun aas ba lei ne'e. Para hotu-hotu ita-nia oan be oan sira mai hodi kumpre. Se lae, ita-nia sidade runguranga hela hanesan ne'e, ita bá Singapura, ita mai ita dehan, ai, para Singapura ne'e sidade ida boot liu. Ita mehi ida aas liu, mas ita la hatene katak Singapura ne'e tuur-tuur ne'e bele sidade ida hanesan ne'e. Ne'e ke ita terus liu ita ida be, agora daudaun SEATOU halo ne'e karik. Ita foin maka uza de'it dekretu-lei ida-ne'e, ita organiza, ita fó hanoin ba malu. Tanba ne'e ita fó hanoin ba malu, hotu-hotu tenke kumpre. Kona-ba terseiru nian, Luza, mai portugés, ha'u la hatene portugés. Osan hira ona mak gasta ba despeza administrativa, gasta ona ba eviksaun sira-ne'e ka, ou despeza administrativa sira-ne'e. Ohin Sekretáriu Estadu responde hela, governu prepara hela ona osan. Ohin hatete sai ona, ninia montante. 3 milhões. 3 milhões ne'ebé mak prepara para atu responde ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak hetan despeza administrativa. Ho sira ne'ebé mak hetan dezastre naturais ataka iha mota laran ka, iha foho lolon ka, iha ne'ebé de'it. La'ós de'it ba sira despeza administrativa. Pergunta segundu, fatin ne'ebé tan mak sei hetan tan despeza administrativa ne'e. Ita-boot sira akompaña hela iha semana kotuk rua tutuir malu ne'e, ho horiseik. Ekipa konjunta SEATOU, liñas ministeriais sira hotu, ita halo ona diálogu ho komunidade sira hotu. Iha semana rua liubá, ita enkontru ho komunidade parte Cristo Rei nian, husi suku Kuluhun. Depois, tuir fali mai, ita enkontru ho komunidade, populasaun suku Becora. Tuirmai, ita enkontru tan ho populasaun parte suku Kamea nian, ita halo iha terminál B2, ou mota Benamauk nian. Ita fó hanoin ona ba ita-nia maluk sira, ita-nia populasaun sira ne'ebé mak hela iha estrada ibun, loja iha trotoar ninin ne'e, halo favór, koopera ho dezenvolvimentu ne'ebé mak sei mosu mai iha fulan hirak tuirmai agora. Tanba ne'e, agora daudaun, média sira bele bá liput, bele akompaña, bele bá haree, sira ne'ebé mak komprende hela tiha ona dekretu-lei nia lala'ok, sira sobu rasik ona. Sira sobu to'o ona terminál. Balu-balu seidauk sobu tanba sira sei konstrui batan kotuk para depois sira hasai sira-nia sasán ba kotuk. Estrada ida ne'ebé mak sei akontese iha Cristo Rei nian, husi Kuluhun to'o terminál, ne'e tuir Obras Públikas nia medidas ne'ebé mak sei mai, konta ho bahasa dehan badan jalan, 19 metros. Tanba ne'e, maluk sira iha ne'ebá komprende, sira koopera ona, i fatin sira-ne'e mak sei kona despeza administrativa. I sira rasik sei prepara sira-nia dokumentus ba iha Ministériu Obras Públikas para depois bele hetan mós indemnizasaun ka, ou osan ruma husi Obras Públikas para troka sira-nia besi, kaleen, ai, ne'ebé mak sei hetan sobu. Tuirmai RTTL nian komentáriu sobre média hakerek. Ohin ha'u hatete ne'e tanba ha'u lee de'it hakerek maka. Mas ha'u la hatete média sé de'it. Bele mós sira média sosiál sira seluk. Karik ita-boot sira balu keta sente ofendidu karik, ha'u husu deskulpa, mas ohin ha'u hatete ne'e tanba liafuan ida duni ne'e mak ha'u ladún aseita. Tanba ha'u la kaer rota ida ha'u-nia liman para ha'u bá duni povu dehan tenke sai, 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 ha'u atu sobu imi. Tanba ha'u mai kedas ona ho etapa. Ita halo diálogu, hanesan ohin ha'u hatete. I ha'u haluha tiha, atu fó hanoin nafatin. Depois de ita husik husi Becora nian, Cristo Rei nian, ita mai kedas ona husi parte postu Vera Cruz nian, akontese iha Horibainrua, Horibaintolu akontese iha Matadouro. Husi RAEOA, Manameta RAEOA, to'o Edukasaun nian sa'e ba, até señór Mahoka nian, sei loke estrada luan ba iha ne'ebá, para depois hamosu ponte ida iha mota sorin, para bele fasilita ita-nia maluk sira husi Ailok laran sira bele hakat mai sidade ne'e besik. Se lae sira tun tiha ba Perumnas, mak tau sa'e fali, tau tesik fali mai, kuandu mosu engarrafamentu ka macetan, ita la'o hotu la di'ak. Entaun, ida-ne'e ami enkontru. I horisehik enkontru iha mós Fatumetak, Bairru Pité, Surikmas nian. Husi parte klínika maternidade Surikmas, to'o ba prezidente partidu KHUNTO nian, señór Bukar nian, RAEOA ne'e sei, ita sei loke luan para depois bele estrada bele bá to'o iha ne'ebá. I horisehik ita enkontru tan iha suku Manleuana, ba parte Bualarang nian, hodi tun ba Canossa nian ho sira ne'ebé mak taka gang-gang sira. Uma-dinas sira ne'ebé mak taka hela tiha ona, halo tiha, hela tiha iha laran, halo tan gang, sira-ne'e hotu halo tiha kios, halo tiha kos iha laran, ita husu ho fuan boot, sobu rasik. Muda para ema seluk iha kotuk bele asesu. Tanba temi gang ne'e, ka, ou beko ne'e, para ema hotu-hotu bele la'o bá. La'ós ita hela tiha oin, ita uza tan gang sira-ne'e, ita taka tiha, halo tiha kios, halo tiha kos, depois ema seluk iha kotuk la'o la di'ak, ema nia motór, ema nia kareta para estrada ninin, depois difikulta fali transporte sira seluk atu la'o. Vendedór iha Comoro ne'ebé sai tiha bá fali, sai tiha bá fali, ohin RTTL husu ne'e. Vendedór sira ne'ebá ita foufoun ita bá, hanesan mós iha tinan kotuk mosu polémika ida. Kuandu ita bá atu prende sasán, na'in kaer karosa halai, fakar tiha sasán, depois mosu problema dehan SEATOU mak bá baku rahun sasán. Mas kuandu akontese baku malu, é porque SEATOU ne'e ema kanek uluk tiha ona. Iha karosa nia laran tau besi pedasuk, kuadradu, ho ai pedasuk, para depois hodi kaer hasoru autoridade. SEATOU bá ho liñas ministeriais, ne'e governu nia ema atu normaliza sidade. Se ida-ne'ebá la'ós fatin para merkadu, halo favór bá merkadu. Ita-boot sira akompaña rasik lokraik. Agora daudaun tanba SEATOU nia ekipa okupadu hela ho despeza administrativa, lalin sasán, fo'er, besi, aat sira-ne'e ho, ne'e, ita la bá iha terrenu. Ita muda fali estratéjia, ita okupa terrenu uluk para depois sira ida-idak bele fila ba merkadu. Ita-nia merkadu rai Manleu ne'e iha kotuk ne'e luan hela. Ita-nia maluk sira sempre gosta lori sasán mai fa'an iha estrada boot ne'e para dehan folin lalais. Fa'an iha ne'ebá dehan, oh, ami fa'an iha ne'ebá la folin. Se agora ita fa'an iha ne'ebá la folin, koitadu, sira ne'ebé maka terus an hela merkadu ne'ebá ne'e, ne'e sira-nian ne'e hanusá? Entaun, governu iha obrigasaun atu organiza ninia komunidade, ninia vendedór sira, tenke tama iha merkadu, para sidade ne'e husik moos, husik livre. Para ema hotu-hotu sai dadeer, lokraik, meiudia la'o ba estrada ne'e, la tuir nia dalan. Labele to'o ba iha ne'ebá, para tiha, apita, ita ho karosa, modo, tama to'o estrada laran, kareta ho motór mak sees fali ba vendedores. Depois, kuandu ema apita, ita hakilar malu, balu nervus, raan ne'e podia iha fuan de'it lae, sá to'o kakutak, ita bele baku malu, tuku malu, ne'e ladún di'ak. Ida-ne'e mak ita haka'as an hela, i ita haka'as an para depois de espasu sira ne'ebé mak la'ós de'it merkadu Kampung Baru nian, mas iha ne'ebá iha pontu hitu. Agora ita aumenta tan ainda ualu ho Cristo Rei. Fatin sira-ne'e ita sei normaliza para depois ita tau jestaun merkadu iha ne'ebá para bele kontrola, para maluk sira ne'ebé mak liuliu hanesan ba Cristo Rei, karik uza bee Aqua sira-ne'e hemu hotu, kaer Aqua bá tau iha lixu fatin ne'ebé mak ami tau hela iha ne'ebá. Fatin ida mak Bairru Pité, ne'e ita sei muda ba iha merkadu, mini merkadu ida iha tempu Indonézia konstrui hela iha Fatumeta. Ita sei muda ba iha ne'ebá. Fatin ida mak Fatuhada, agora daudaun iha Meimar, tiha iha ne'ebá nia oin ne'e, sempre mosu engarrafamentu. Tanba okupa tiha loja oin, kareta motór bá labele para, entaun tenke okupa iha alkatraun para difikulta fali transporte sira husi ne'e ba Comoro nian. Fatin ida mak terminál Becora, mini merkadu ida iha ne'ebá, ita organiza hela para sira tama iha merkadu laran. Nune'e mós fatin ida Largo, ita bandu totál labele fa'an iha ne'ebá. Hakarak ka lakohi. Ne'e fatin sagradu, estátua Na'in Feto iha ne'ebá, ita hotu presiza atu bá halo devosaun iha ne'ebá. Ema hotu. Tanba ne'e tenke kuidadu. Ita-nia maluk sira fa'an ikan, fase ikan-been, fui iha alkatraun, lalar hobur, dois, depois kuandu ita bá, ita foti ikan mós ita sala, ita bá sira halai mak monu mós ita mak sala hotu. Entaun ita haka'as an para organiza, i ita husu favór ba sira para sira tenke kumpre i koopera ho Estadu, governu. Ikan nia fatin, merkadu Taibesi ho merkadu Manleuana, di'ak tebes. Merkadu Manleuana, ba vendedór ikan sira tama iha salaun ida, é ke uma ne'e ho vidru kedas. Hotu-hotu tama iha laran. Merkadu Taibesi mós hanesan, agora daudaun hadi'a hela. I hotu-hotu tenke tama iha ne'ebá. Parte Lita Store nia oin ba ne'ebá, ita só tolera ba ai-fuan de'it. La'ós ai-han. Ita tenke tau diferente ai-fuan ho ai-han. Ai-fuan ne'e ita sosa mai ita bele han. Ai-han ne'e mak hanesan talas, farina, batar, fehuk sira hotu ita bá fa'an iha ne'ebá, kuandu ita foti dehan ne'e ai-fuan hotu. Ita fa'an tiha ai-han iha merkadu ida-ne'e, sira be fa'an hela ai-han iha merkadu Taibesi ho merkadu sira seluk ne'e la folin. Entaun ema tenke mai hotu iha ne'e. Tanba ne'e maluk sira, kompradór sira mós tenke hatene, kompras karik, kompras ai-fuan. Ai-han ne'e bá kompras fali sira seluk be iha merkadu para ita-nia osan ne'e fahe mós ba sira ne'ebé mak halo terus an hela iha merkadu. Fatin ida tan maka foho Osamean Audian. Ne'e ita tau hela jestaun iha ne'ebá, para depois ita kontrola, komesa husi 3 horas lokraik até 8 horas kalan. Maka ekipa foin retira husi terrenu. Ita halo komesa tiha ona husi fulan Novembru nia klaran até Janeiru. Tanba despeza administrativa ida-ne'e, ekipa ne'e para, bá suporta hotu iha ne'ebá para bele normaliza lalais iha ne'ebá. I agora ba oin ita sei haka'as an para atu bele hadi'a fila fali. Independente nian kona-ba forsa. Tanbasá mak uza forsa? Kona-ba forsa, hanesan PNTL, ami membru governu iha direitu hetan hotu seguransa ba pesoál, ba membru governu, sira bolu CSP, sira akompaña. Ha'u iha membru polísia ne'e na'in-tolu. La barak. Ne'e normál ami membru governu sira hetan hotu. Para bele akompaña ami-nia servisu iha terrenu. Barak liu kestiona tanba uza forsa F-FDTL. Ha'u fila fali ba kotuk, ohin ha'u mai ne'e ba dala rua. Ha'u hatete tiha ona, dehan katak, sé de'it maka kestiona beibeik forsa PM, F-FDTL na'in-lima. PM na'in-lima ne'ebé mak akompaña ha'u iha terrenu, ita-boot sira diretamente ho Ministru Defeza de'it ka, ou Jenerál Falur, tanba saida ba husu direitu. Ida, primeiru liu, servisu ida sei atu risku. Ha'u hatete tiha ona, depois kuandu entrevista, barak kestiona ne'e, ha'u hatete tiha ona, dehan katak ha'u-nia vida la fa'an iha loja. F-FDTL ne'e nia bá, nia la lori kilat, nia la lori pistola ka granada ida, ou kilat boot ida bá para dehan, sai para Sekretáriu Estadu sobu imi-nia uma. PM ne'e bá hamriik ninian de'it. Ita tenke hatete dehan F-FDTL ne'e, ita atu haree F-FDTL dehan oinsá nian. F-FDTL ne'e bá ho kilat armadu ka, F-FDTL ida PM be bá hamriik ne'e, ninia funsaun ne'e la hanesan ida. Tanba ne'e mak ita tenke haree didi'ak F-FDTL nia prezensa ne'e, F-FDTL ida ne'ebé. Será que F-FDTL ida ho loroloron ka, ou de vez em quando ho kareta boot tun sa'e hanesan husi Metinaro mai ka, sira-ne'e ka, ou sai husi kuartél mak bá nadodon tuir ha'u mak bá sobu ka, ou ka sira na'in-lima ne'e bá hamriik, hamriik hakuak liman para hodi haree de'it servisu ha'u-nian. Sira nein hasai liafuan ida. Sira hamriik sira-nian, haree de'it servisu SEATOU nian. Karik ha'u-nia esplikasaun ne'e ita-boot sira ladún kontente, entaun diretamente bá iha Ministériu Defeza, husu klarifikasaun klaru liu. Hanesan ohin ha'u hatete, sira akompaña de'it ha'u, sira labele halo buat ida iha terrenu. Pois, ou ta polísia, lori polísia barak-barak. Kuandu membru governu ida, liuliu SEATOU, ha'u halo servisu iha kualkér postu ida nia fatin, eskuadra postu ne'e rasik akompaña situasaun ne'e, terrenu ne'e para ha'u bele halo servisu. Eskuadra ne'e mak sei bá akompaña ne'ebá. Ha'u la hasai batallaun sira BOP nian ho UIR sira hotu-hotu tuir bá akompaña ha'u iha terrenu ne'e, lae. Sira ida-idak tuir nia orientasaun servisu. Mas kuandu iha servisu nia laran mak mosu dezentendimentu, hanesan mós foin daudauk, tuda mákina hotu, Estadu nia sasán hotu, to'o ikus mai ida rahun, pasiénsia, ita tenke fó ba polísia para bele investiga. Ita bá halo servisu de'it. Sé mak la kontente, dalan ne'e luan. Sei hetan dalan ikus para ita hotu-hotu bá hatán, mak tribunál. Lori ba tribunál bá, keixa bá, depois notifika ha'u, ha'u bá hatán. Ha'u bá hatán hanesan membru governu. La'ós ha'u bá hatán hanesan Germano. Bolu ha'u bá hatán. Ok. Obrigadu, señór sekretáriu. Ha'u atu reforsa de'it saida mak ohin husi prezidente UPZTL. Dala barak kolega sira iha liñas ministeriais, liuliu sira ne'ebé iha relasaun públika, media officer ne'ebé iha, karik seidauk iha informasaun, tanba lei komunikasaun sosiál ne'e fó sai katak bainhira produtu jornalístiku ida maka afeta ba privasidade ema ida nian ou afeta ba atividade públiku ninian ne'ebé la loos, maka iha direitu atu halo buat rua. Ida, se jornál ka órgaun komunikasaun sosiál ne'e halo sala, nia iha devér tomak atu halo retifikasaun. Katak nia rasik sente katak nia sala, nia retifika, nia hadi'a. Ida fali, se fulanu ida, ema ida, mak sente nia privasidade afetadu tanba produtu jornalístiku ida, mak nia bele halo bolu dehan direitu de resposta. Ne'e lei mak fó dalan. Ne'ebé karik hanesan ohin señór sekretáriu hatete ne'e, ne'e la signifika katak média A ka, jornál A ka, ne'e mak halo, lae. Mas ne'e hanesan mensajen ida ba ita hotu, ba kolega sira. Ita mós iha Kódigu Étiku Jornalizmu ne'ebé hatete katak ita uza linguajen ne'ebé loos, labele linguajen ne'ebé tuir ita-nia persepsaun, ne'e ka? Ne'ebé kolega sira, kolega jornalista sira mós uza linguajen iha ita-nia notísia ka informasaun ne'e ba iha linguajen ne'ebé apropriadu. Ne'e ha'u hanoin ida-ne'e atu fó hanoin ida ba kolega sira. Ita sei iha tempu 30 minutos. Ne'ebé kolega sira, halo favór, ita-nia enkontru ne'e informál, ne'ebé ita ko'alia, halo favór, bele hemu bee manas ruma, dosi-oan ruma iha meza leten, halo favór. Kolega sira ne'ebé kaer kámera, kaer halo streaming iha ne'e, karik bele buka tempu uitoan, bele foti buat ruma hemu, buat ruma han. Ita iha tan 30 minutos, karik ha'u loke tan ba ema na'in-tolu. Kolega na'in-tolu, bele halo pergunta. Prezidente TLPU. Segundu, Sekretáriu-Jerál AZTL. Terseiru, Tatoli. Tatoli ne'e, prontu. Oke, na'in-tolu ne'e ha'u fó tempu, dala ida tan, só bele rua. I ha'u lakohi komentáriu. To the point, saida mak hakarak ko'alia. Halo favór. I kolega sira sei husu ona karik, labele husu tan. Oke? Maun Zezito, ó-nia haat ne'e sei iha tan tempu, ba ó-nia rua. Se la iha, hela ba fulan oin. Obrigadu. Halo favór, TLPU. Prezidente TLPU. TLPU ne'e, ne'e asosiasaun ida hotu. Asosiasaun Timor-Leste Press Union. Ne'e asosiasaun jornalista sira. Ne'e, nia mak prezidente. Ha'u-nia maluk liurai husi, liurai tasi, liurai. Oke, irmaun di'ak. Cândido, halo favór. Di'ak. Oke, lokraik di'ak ba ita hotu, ha'u hakne'ak tebes ba Na'i Sekretáriu Estadu na'in-rua. Ha'u-nia pergunta mak ne'e. Harahun ba hafurak. Harahun ba hafurak. Ba hafurak. Oke. Ita komesa harahun. Maibé antes atu ba hafurak, ita simu mós liafuan todan sira hosi Parlamentu Nasionál katak ita-nia servisu hanesan ema preman. Tuir fali mai, Prezidente da Repúblika mós agora daudaun bá hato'o ona keixa ba ita iha Ministériu Públiku. Agora, dalan saida ita sei bá hatán nu'udar membru governu atu hafurak sidade ida-ne'e? Obrigadu barak. Ok, obrigadu, señór Prezidente. Sekretáriu-Jerál AZTL. AZTL ne'e Asosiasaun Jornalista Timor-Leste. Nia maka, Maubisse Oan ne'e maka sekretáriu-jerál. Halo favór. Maubisse Oan, halo favór. Boa tarde. Ha'u naran Joaquim de Fátima, hanesan ohin dehan ha'u husi AZTL. Ohin Sua Exelénsia esplika ona kona-ba sidade Dili, depois bá mós iha foho balun. Mas ita-nia vizita mós iha Maubisse dala tolu ida ona hanesan ne'e, ha'u akompaña di'ak loos. Karik ami bele hatene, depois de ita-boot halo tiha ona atividade lubuk ida iha Dili, kona-ba hadi'a sidade Dili, karik ami bele hatene. Bainhira mak bele bá mós Maubisse, bá Ainaro, no bá mós fatin seluk atu bele haree kona-ba ida-ne'e. Obrigadu barak. Ok, obrigadu. Aqui. Tuirmai, Tatoli. Obrigadu ba oportunidade, ha'u-nia respeitu ba Exelénsia na'in-rua. Obrigadu. Primeiru, atu ko'alia kona-ba daudaun ne'e, foin lalais ne'e Ministériu Administrasaun Estatál fó ona kompeténsia ida ba ita-boot atu halo mós jestaun ba lixu sira iha kapitál Dili. Tuir, depois de ita-boot asume kargu ida-ne'e, no daudaun ne'e ita-boot halo ona atividade balun ba ona Tibar. Saida mak ita-boot identifika hanesan fukun hodi to'o agora la rezolve kestaun lixu iha kapitál Dili ne'e? No husi ita-boot nia observasaun ne'e karik, tuir polítika ita-boot nian, karik maneira ka jestaun ida ne'ebé di'ak liu atu rezolve kestaun lixu iha Dili ne'e oinsá ba oin? Depois iha perguntas tuirmai, iha informasaun balun katak daudaun ne'e Prezidente Autoridade Dili nia atu hatama karta rezignasaun ba Primeiru-Ministru, tanba dehan servisu ne'ebé balun, ninia servisu balun SEATOU maka asume hotu, ne'ebé nia la satisfás ho ida-ne'e, karik informasaun ne'e loos oinsá? Obrigadu. Ok, obrigadu ba Prezidente TLPU, Sekretáriu Jerál AJTL, ho jornalista husi Tatoli. Ha'u fó kedas tempu, portantu, iha balun ke karik konfidensiál, bele mós la bele hatán, balun bele hatán. O que é certo, ha'u hanoin ida pergunta ida husi TLPU ne'e, ne'e pertinente tebes, tanba ne'e la'o duni iha média konvensionál, la'ós de'it média sosiál de'it, mas média konvensionál. Halo favór, señór sekretáriu. Obrigadu ba biban dala rua nian, ba kolega TLPU nia, ninia perguntas ou ninia hanoin liuliu kona-ba husi distintu, nai distintu deputadu sira ko'alia sobre SEATOU nia servisu ne'e preman ka, ou preman ka, vandalizmu ka. Liafuan sira-ne'e mai hotu ne'e. Hanesan Sekretáriu Estadu, dekretu-lei ne'e fó dalan para bele halo servisu de'it. Liafuan sira ne'ebé maka ita-nia distintu sira ko'alia mai ne'e, hanesan ha'u mai ha'u hatete tiha dehan katak hanesan Sekretáriu Estadu ne'e ezekuta de'it, ezekutór de'it. Ha'u ezekuta de'it lei ne'e. Agora, liafuan sira ne'ebé mak nai deputadu sira ko'alia ne'e, ne'e ha'u fila fali ba sira mak hatene. Ha'u halo servisu de'it. Duké ha'u ko'alia naruk liu, orsida bele mosu fali razaun barbarak, ne'ebé liafuan sira-ne'e, husi dekretu-lei 3 ne'e, dekretu-lei 33 ne'e, maka hamosu buat sira liafuan sira-ne'e, fila hotu ba nai deputadu sira, sira mak hatene, sira mak aprova lei ne'e, sira mak responde rasik. Hanesan Sekretáriu Estadu, ha'u halo servisu tuir dekretu-lei. Mas hanesan Germano, ita sidadaun baibain, ha'u labele halo buat ida, kuandu la iha lei ruma fó ba ha'u, ka kompeténsia ruma fó ba ha'u para bele halo servisu. Mas lei ne'e prega ha'u-nia kabaas hanesan Sekretáriu Estadu, ha'u bele organiza, ha'u ho ekipa konjunta, liñas ministeriais sira hotu, ho ita sira-ne'e hotu, ho média sira hotu, tama iha ekipa konjunta, para ita bele hadi'a ita-nia sidade rasik. Liafuan sira mai hanesan maltrata sira, nai deputadu sira ko'alia ne'e, ne'e dala ida tan, ha'u fila fali ba nai deputadu sira mak hatene. Ha'u la hatene. Ha'u hatene servisu de'it. Segundu, kona-ba nai prezidente nia lori dehan keixa. Ha'u to'o agora seidauk, to'o agora ha'u seidauk simu notifikasaun ida husi Ministériu Públiku ba atu kona-ba nai prezidente keixa ha'u ka, ha'u la hatene ida. Ha'u foin mak rona husi média, i ha'u rona mós kolega sira hatete dehan nai prezidente keixa ne'ebá, mas ha'u to'o agora ha'u seidauk lee ida. Ha'u telefone ida, ha'u kaer ida be, ne'ebé ha'u la hatene. Se mai hatete ba ha'u notifikasaun mai husi tribunál ho nuuk ne'e dehan Germano ka, ou Sekretáriu Estadu nia sai hanesan ne'e, entaun ha'u uza ha'u-nia direitu para ha'u bá tribunál. Hanesan membru governu, ha'u bá hatán. Mas to'o agora ha'u seidauk simu notifikasaun. Karik média sira hatene liu sobre nai prezidente sei lori ona Sekretáriu Estadu bá keixa ona ne'ebá. Entaun, karik, tanba média sira matan, tilun, ain ba informasaun sira hotu. Ha'u hanoin la iha buat ida, di'ak hela. Hanesan aman prezidente ida maka lori oan ha'u bá keixa, hanesan oan ne'e sempre hakru'uk ba aman sira de'it. Maibé, ha'u iha ministru, no mós ha'u iha xefe de governu. Sekretáriu Estadu koadjuva. I antes ha'u bá to'o ida, husik hela ida liafuan ida Preman, ha'u fó hanoin nafatin katak maluk sira ne'ebé mak ko'alia liu liafuan sira hanesan Preman, to'o nai deputadu sira hatete Germano Lafaek, mak ha'u ne'e, ha'u obrigadu tebes tanba parese katak Santu Padre atu sai husi Itália, Roma mai ne'e, liafuan ida Lafaek ne'e, Aman Santu Padre karik hanoin hetan tiha kuandu ha'u to'o Timor, ha'u prega liafuan ne'e ba kedas Germano. Tanba ne'e mak liafuan ne'e mosu iha Parlamentu Germano ne'e Lafaek. Mas ne'e agradese boot ida katak ha'u hetan priviléjiu ida, ha'u bele hetan naran ida Lafaek ne'e. Afinál Santu Padre karik fó hela ba ha'u ne'e mak. Komu la publika, nai deputadu na'in-rua bele publika iha Parlamentu be. Ohin loron ha'u bele simu liafuan ne'e. Ne'e di'ak hela. Ba sira ne'ebé mak subar an iha ID falsu, para depois ko'alia mal, kondena, trata, tolok, buat sira-ne'e, di'ak liu mai direta ko'alia ho ha'u. Mai de'it, dehan Sekretáriu Estadu, ami hakarak ko'alia ho ita-boot. Lalika subar iha ID falsu. Tanba ha'u halo servisu mós, ha'u la subar an iha lona nia kotuk ka, moskateiru nia kotuk ka. Mak ha'u bá organiza sidade ne'e. Ha'u organiza iha públiku, iha nasaun, média kaer ba mundu tomak. Ne'ebé maluk sira, lalika subar an iha ID falsu. Se ita matenek ona, kaer sasán eletróniku ne'e, mai ko'alia direta de'it ho ha'u ka. Ou ko'alia ho ha'u-nia média sira dehan, é para lalika tolok ema. Ko'alia didi'ak de'it, ita, ha'u mós ema hanesan ita-boot sira, ita mós hanesan de'it. Soru malu, ita ko'alia ba malu di'ak hela. Ha'u fleksivel hela, ha'u la tau ha'u-nia an aas liu tanba ha'u sa'e kareta chapa azúl be ha'u tenke subar an husi média, subar an husi povu ki'ik sira ka, populasaun sira ka lae. Ha'u loroloron, ha'u-nia servisu mak ida. La'o kontrola sidade ne'e, sobu valeta leet sira be entupidu ne'e. Ne'ebé haree mak sira be aat ne'e mak ko'alia ba la buat ida. Ha'u halo de'it sira aat ne'e sai ba di'ak ba, para depois bee ne'e la'o tuir tiha nia dalan, fo'er sira-ne'e sees tiha, ita hotu goza hamutuk. Sira ha'u halo ba di'ak ne'e, ita-boot sira la presiza ba leno ka, ba shooting ka, ba komentáriu. Ko'alia mak ida aat sira be agora daudaun akontese ne'e, ko'alia de'it ba. Mas para di'ak liu lalika subar an iha ID falsu. Se hatudu an hanesan média profisionál, wartawan yang terbaik dan terhormat, tampilkan wajahmu di públiku kuandu berani kritika ema seluk ka, tolok ema seluk. Hatudu an. Para depois ita bele ko'alia ba malu. Se lae ita halo sasán ruma mós la di'ak hotu de'it. Entaun ita hakarak ita-nia maluk sira hela iha tasi ibun ho mota laran ne'e, bee mai hoban tiha, depois ita bá shooting, ita halo propaganda, governu la haree, governu la tulun, governu la ida-ne'e, governu mak sala hela de'it. Ita mai ho prinsípiu, katak nono governu mai ho prinsípiu ida atu hadi'a. Ita hadi'a husi parte hotu-hotu. Tanba ne'e sei atu halo servisu, infraestrutura, obras públikas, mai kedas para depois ita bele hadi'a sidade ne'e la'o ho di'ak. Tuirmai husi AZTL. Hadi'a mós Maubisse. Ha'u-nia maun-alin, keta husu tanba ha'u husu tiha ona ba apá Maubisse, apá Maubisse ne'e horisehik kalan iha, ha'u bá iha hudi laran, nia ne'ebá ami hetan malu, ha'u dehan merkadu oin ne'e sobu ona ka seidauk, nia dehan, nia dook ulun hanesan ne'e, ha'u dehan tan, hein tempu, depois ha'u sa'e bá. Sin. Ha'u kuandu ha'u bá, ha'u bá halo servisu. Ha'u kuandu ha'u halo servisu, ha'u halo servisu. Ne'ebé sé mak sente fuan boot, hasoru ha'u-nia servisu, hasoru bá. Se fuan la tahan di'ak liu haree sasán sira muda nook de'it ona. Tanba kuandu ida ha'u mai kedas iha 2000, ha'u bá Maubisse dala tolu ona. Loron boot ne'e ha'u sempre hetan ha'u-nia tugas ne'e iha Maubisse dala tolu. Ha'u fó hanoin hela mós ha'u-nia maluk sira iha ne'ebá ulun toos duni. Sira hanoin sira toos liu maluk sira Ponte Três, mas depois ha'u sei saba. Ho mós jardín ida iha munisípiu Ainaro. Maluk ne'e halo hela uma tama iha jardín laran, espasu públiku. Ko'alia ona, hetan tiha mediasaun ona, to'o tiha tribunál ona, mai fali mós sei dehan okupa nafatin. Ha'u rekolla hela informasaun ne'e klaru. Tinan ida-ne'e ha'u sei halo. Kuandu ha'u hatete dehan ha'u halo, ha'u sei halo. La'ós de'it ba Maubisse, mas ita-boot sira haree, akompaña, ha'u seidauk saba, mas ha'u-nia munisípiu ida Aileu ne'e sira sobu rasik tiha ona. Tetuk tiha ona. Kaleen sira ne'ebé mak la serve ona para tau iha merkadu laran, halo favór, lulun, lori bá tau iha ita-nia kintál laran. Para ita fó imajen sidade ne'e ba ema hotu-hotu la'o karik, ema sente dehan rai ne'e ba oin duni. Uitoan tan ita bá haka'as an dehan, oh, uitoan tan ita bá ona ASEAN. Atu lori hanesan ne'e ita bá ASEAN. Depois ita bá gava tesik ba Kupang, ita dehan, oi, Kupang agora oin seluk. Ita mai Timor, ita dehan ita-nia Timor ne'e. Sé mak atu halo? Atu hadi'a ita rasik. Lalika lori fali ita-nia roupa fo'er bá fakar fali ba iha liur, para depois ita diskrimina fali ita-nia nasaun rasik. Fasa ita-nia roupa iha uma laran, hadi'a ita-nia sidade laran. Para hotu-hotu bele sente dehan katak sidade ne'e ema hotu-hotu nia responsabilidade. La'ós SEATOU nian mesak. I atu responde dehan katak ekipa só hein de'it SEATOU ba munisípiu mak halo. Ha'u louva ona iha Dili, resposta boot liu xefe suku Lahane Orientál, fó ona, ita hotu-hotu hatene katak buat ida kria espasu públika, kria, saida fatin uluk mak hasai ne'e, nia fó uluk antes tiha ona, ita rona tiha tinan kotuk ona. I agora daudaun ezemplu tan ho liurai husi Bebonuk nian. Nia ko'alia, nia komunidade rasik rona. Ha'u seidauk to'o bá, mas uma sira sobu atu, barraka sira sobu lakon tiha hotu ona. Hela rua ida iha tasi ibun ne'e mak ha'u orienta dehan hein lai, hein nia na'in to'o mai mak ita halo servisu. Tanba ne'e, Dekretu-Lei 333, primeira alterasaun ba 3 ne'e, ba autoridade munisipál sira hotu atu toma responsabilidade ho apá sira iha postu sira para atu bele halo servisu ne'e iha terrenu. Ida-idak haree ninia postu rasik, nia munisípiu rasik, ita bá fali fatin seluk. Se lae tinan-tinan tau osan, ita bá sobu ida-ne'e hadi'a tiha, governu liu tiha, komunidade kontinua tama fila fali. Depois, autoridade lokál sira tuur hakuak liman haree hela. Kuandu bá ko'alia dehan, oh, ami mós ida-ne'e, ami mós ida-ne'ebá, ami iha direitu ida-ne'e, ida-ne'ebá hotu. Tanba ne'e, ekipa ne'e agora la'o hela iha munisípiu sira hotu, ita hotu-hotu la'o hela. Iha fulan Novembru, ita sobu iha munisípiu Bobonaro, iha kedas merkadu estádiu munisipál Bobonaro nia oin kedas. Kuandu ha'u seidauk bá, sasán sira-ne'e iha estrada ninin sira nakonu. Mas sira hakarak hatene dehan ha'u to'o bá, sasán sira-ne'e kabeer iha balkaun leten hotu kedas. Ha'u husu ba sira dehan ami loroloron fa'an hela iha laran. Ha'u dehan entaun mantein. Mas se kontinua mai estrada, pasiénsia, keta hirus. Sasán sira-ne'e ita foti, sasán sira ne'ebé mak tau iha espasu públiku ne'e dekretu-lei ne'e konsidera lixu. Ita foti, sira ne'ebé mak serve para han, ita lori ba iha oan-kiak sira. Ita la fó ba PNTL, ita la fó ba F-FDTL, ita la fó ba ospitál, ita la fó ba komarka, prizaun sira. Sasán sira ne'ebé mak ita prende husi loja sira, xina sira fa'an tama to'o trotoar leten. Vendedores nia ai-han sira ita foti iha dalan ninin. Nuu sira ita prende iha Motael nian ne'e. Sasán sira-ne'e, nia paradeiru iha hotu oan-kiak sira. Se ita-boot sira ladún fiar karik, média sira bele bá iha ai-loke laran, iha oan-kiak sira ne'ebá, iha madre sira iha fatin-fatin, iha mota klaran, sasán sira-ne'e nia fatin para iha ne'ebá. Bele bá husi jestaun merkadu munisípiu Dili nian. Ikus liu husi Tatoli, kona-ba fukun lixu nian, oinsá rezolve. Agora ida kona-ba karta rezignasaun karik ida-ne'e, ne'e la'ós kompeténsia ona Sekretáriu Estadu nian. Dala barak iha isu, iha rumores ne'e normál, maibé jornalista ka média ne'e labele lori isu ne'e sai notísia ba públiku. Ne'ebé ha'u hanoin irmaun Tatoli ne'e hanesan rona, maibé ne'e seidauk, maibé ne'e la'ós kompeténsia, i la'ós tópiku ida atu ko'alia ohin nian. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e lalika atu responde. Karik Sekretáriu Estadu bele responde de'it maka estratéjia kona-ba oinsá rezolve lixu tanba parese ke MAE, Ministériu Administrasaun Estatál, fó tiha ona kompeténsia balun atu haree lixu mós. Ya. Oke. Obrigadu. Konkorda. Prontu, ida ohin kona-ba ne'e, Sekretáriu Estadu ko'alia ona, ha'u la hatene ida, but ha'u foin mak rona fali iha ne'e hotu be. Depois ita-boot sira bá konfirma ho señór Sekretáriu Estadu. Ne'ebé buat ida karta rejeisaun ha'u la hatene ida. Ha'u halo servisu, ha'u iha loroloron iha la, iha Tibar. Atu responde de'it sobre lixu ho mekanizmu. Iha, ita tama iha fulan Janeiru mai, Ministru da Administrasaun Estatál, señór Tomás Cabral, bolu ha'u, hanesan Sekretáriu Estadu, atu bá simu tan servisu ida liuliu kona-ba lixu. Tanba ita hatene antes de fulan Dezembru, tama mai iha klaran ne'e, lixu ne'e sai tiha problema boot. Entaun, kuandu ha'u simu tiha tan servisu ida-ne'e, ha'u tau ona ekipa sira, ami komesa kontrola. Iha semana ida-ne'e, ohin ba loron haat, ha'u iha hela de'it lixu Tibar nia leten ne'ebá. Para atu haree kamioneta sira lori lixu mai. Ida, petugas, SMASA sira iha kedas odamatan. Ida fali, kompañia ida xineza sira halo hela servisu iha ne'ebá ne'e, tau sira-nia mákina iha ne'ebá para depois kareta tama mai tetu. Loron tolu, loron haat ha'u iha ne'ebá, kareta haruka fila hotu. Sé mak la enxe lixu nakonu iha laran haruka fila hotu. Ohin haruka fila kuaze kareta rua ka tolu. Tula de'it ai-tahan ho doos, la hatene ba rau tiha ne'ebé, lori tama la kumpre iha tetu ne'e, nia tama ba, ne'e de'it, ohin ha'u tama dala tolu, ha'u dehan, husi ó tama 7 horas to'o 12 horas, ó brani ona tula lixu dala tolu tama Dili ne'e, entaun ó servisu liu fali robot. Horiseik nia fakar de'it ai-tahan ho doos, ha'u haruka mákina ne'ebé mak ha'u tuur hein ne'e. Suru tau fali nia kareta, lori ba sidade laran, buka lixu iha sidade laran, rau halo nakonu mak tama. Oh, ami-nia, saida? Mapamentu, ami-nia, ami rau ne'e moos tiha ona. Lalika selu. Sé mak servisu fuan ho laran ba rai ne'e, para lixu sidade ne'e moos, ita rekomenda para selu. Sé mak kontra, halo favór fila ba uma. Ba toba. Iha kareta seluk para hakarak atu ba rauta lixu iha ne'ebá. Horikalan ha'u to'o 9:30 até 10 horas, para hein de'it, suru de'it iha rai nakukun boot foho leten ne'ebá. Loron tolu nia laran ha'u iha terrenu, para iha dois laran ne'e atu ajuda normaliza iha foho leten ne'e, para kareta bele lori lixu ne'e ba leten. Tanba loron hira udan, dalan sa'e ba mout, kareta tama la di'ak, entaun sira husu ajuda. I ha'u husu ajuda ba Obras Públikas, para bele fó nia ekipamentus, para bele ajuda normaliza. I ohin ita tau tan ona dozer iha ne'ebá para bele ajuda dudu para bele fó dalan para kamioneta sira bele lori lixu ba leten. I ita haka'as an, servisu ida ha'u simu hanesan responsabilidade ba lixu ne'e fulan rua de'it, Janeiru até Fevereiru. Depois, kuandu nia la'o loos ona, ha'u hadi'a nia di'ak ona, ha'u entrega fali ba ministru para atu deside. Ou kontinua ho ha'u ka, ou fó fali ba, fila fali ba munisípiu Dili ne'e, ministru nia kompeténsia. Hanesan sekretáriu Estadu, ha'u halo servisu de'it. Ne'ebé keta hirus. Obrigadu. Hanoin tanba ikus liu ita basa liman ba señór Sekretáriu Estadu. Kolega sira, ita-nia tempu maka hela minutu 5 de'it, maibé minutu 5 ne'e ha'u husu para ita halo hotu tiha buat ne'ebé iha meza leten ne'e. Ne'e ka? Iha ai-fuan, Iha ai-fuan, iha dosi balun, iha bee, halo favór. I kolega sira-ne'e, kameraman sira, kamera human sira, halo favór iha balun, sei iha meza leten, foti lai, han lai. Ouvintes telespetadores ne'ebé nafatin akompaña transmisaun husi RTTL ho Tatoli. Obrigadu ba imi tomak tanba bele akompaña, bele hetan esplikasaun kle'an liután husi Sekretáriu Estadu SEATOU. I ita hotu hein katak saida mak ohin esplikasaun ne'e kan seidauk kompletu, maibé tempu sei iha. Kolega sira, jornalista sira, médias konvensionais, plataforma dijitál online sira ne'ebé iha ne'e. Ita ohin rona, imi barak sei iha dúvida. Maibé, SEATOU nia odamatan iha servisu fatin, nakloke nafatin. Atu karik imi iha tempu bele bá, ou bele hasoru SEATOU ho nia ekipa iha terrenu. Bele husu, bele haree, halo observasaun. Hanesan Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, ha'u fó mensajen de'it mak ne'e. Akompañamentu ne'ebé jornalista sira halo hamutuk ho ekipa SEATOU hatudu nafatin ita-nia imparsialidade. Ita-nia neutralidade hanesan média konvensionál, média ne'ebé atende ba hotu-hotu. Hanesan ohin Sekretáriu Estadu SEATOU hatete ona, ita uza linguajen ka liafuan ne'ebé apropriadu ba iha situasaun ne'ebé presiza ita-nia apoiu. Ita labele inventa tanba lei komunikasaun sosiál, kódigu étiku jornalizmu nian, hatete katak, bainhira ita halo notísia ne'ebé bolu dehan straight news ka notísia ne'ebé diretu, ne'e ita-nia opiniaun labele tama. Ita halo ita-nia observasaun, tuir ita-nia haree, ita halo entrevista ho ida ne'ebé kompetente. Ne'ebé ha'u hanoin ba ohin, ita-nia programa Meet the Press ba iha fulan Janeiru nian, rohan maka ne'e, ninin maka ne'e, i ha'u lori Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, ho kolega sira hotu, médias konvensionais no plataforma dijitál sira, hato'o obrigadu barak ba señór Sekretáriu Estadu ho nia ekipa SEATOU iha ne'e. No mós agradese ba diretór sira, prezidente Asosiasaun Jornalista sira, editór sira, kolega jornalista sira, i mós agradese ba Timor Telecom, tanba nia apoiu husi bele halo transmisaun direta husi RTTL ba ohin lokraik. I karik balun labele akompaña iha live ida-ne'e, transmisaun direta ne'e, RTTL sei repete fali iha tempu tuirmai. Obrigadu barak, dala ida tan, ita fó aplausu ba Sekretáriu Estadu i ikusliu, ha'u lori kolega sira-nia naran hotu, hakarak agradese ba ouvintes telespetadores ne'ebé akompaña to'o rohan. I ita sei hasoru malu fali iha fulan oin ho tópiku ne'ebé la hanesan. Obrigadu barak i lokraik di'ak. Maluk sira, programa Meet the Press ne'e organiza husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál ne'ebé kada fulan konvida membru governu sira hodi halo esplikasaun kona-ba polítika governu kada ministériu ka kada sekretáriu Estadu sira liga ho sira-nia mandatu durante tinan 5, saida maka sira sei halo durante sira-nia mandatu hodi dezenvolve Timor-Leste. Programa Meet the Press ohin nian partisipa husi média nasionál sira, kompostu husi média eletróniku, média imprime no online sira. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa live stream na Ajénsia Tatoli nian ba programa Meet the Press ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.